Imqerqren d ibellireǧ. S imqerqren iruḥ wuccen, isbegges-asen-d ufuḥan. Irdex-lun aɛdaw-nsen, ibellireǧ bu iɛerǧan. Yenna-s: "Ay atmaten, ičča ibellireǧ tasa-nwen. Ad tmettaten ur sen-teččur, msakit warraw-nwen. Amek akka i as-tessusmem tili netta liman-is? Amek armi i as-tɛemdem deg-wen ixeddem ṛṛay-is?" Inin-as: "Di ṛṛay ittnu, ṛṛay-as i Mḥemmed fell-aɣ. In-as ikkes-awen ameẓẓuɣ, wi bɣan ithenni yennaɣ." Ikker yisnejmaɛ-iten deg yiḍ ɣer yiri n yiɣẓer, ad wten lluɣa-nsen, kra yekka yiḍ d asqerqer. Yal yiwen d acu d-inna, s azekka-nni ar tt-frun, bedden ɣef yiwet lhedra, ɛemmi Bellireǧ ar t-xlun. Azekka-nni ad ruḥen, ad ten-id-beggsen ɣer lfetna, d tiɣegga ad ferqen, yal ta anida tekka. Akken d-ires ibellireǧ, deg wasif ɛeddin ɣur-s, inin-as: "Ass-a nferreǧ, amcum yusa-d wass-ines." S tiẓẓif teddunt fell-as, ttsuɣun: "Qisu rasu!" Ay asmi ɣaben at tissas, in-as: "A ṭṭaḥ i mummu." Yaɣ lḥal yiwen seg-sen d bab n nnif d lḥerma, izwir d aqerru zdat-sen am ugellid ɣef lemḥella. Ad yemɣi Bellireǧ iṭṭef-it, ad t-yeddem deg umenqar-is, deg wiyaḍ timendeffirt, ad uɣalen ay amxix-is. Yuɣal ala yettissiɣ: "Ddut a buh ay atma, inaɣ mačči akka i d-nniɣ, inaɣ mačči akka i nenna." Ur as-ismuzget yiwen, yekkat-it ddem waḍu, rewlen s imdanen-nsen, ǧǧan-t ugeswaḥ yettru. Mi yeɣmes yiwen deg waman, yenna-s: "Amcum brasu, a tagmat anida ddan, atmaten n tizi n waḍu." Yawi Bellireǧ winna ɣer lɛecc ččen-d warraw-is, yefla ṭṭbel tefra tmeɣra, yal wa yuɣal s axxam-is. Iruḥ ugellid-nsen, ay aḥeddad lqalus, ad d-qqimen imqerqren am mezduz ur nesɛi afus. Wid uccen, wid Bellireǧ, tamɛayt-iw wid imqerqren. Ufiɣ Mḥend yesɛa abriǧ, yeqqar awer d-uɣalen, i tegmat yugem am yirrij, yerna yeqqar d atmaten.